Hello guys, j'espère que vous allez bien. Non mon c'est Gurana Miss Ange, aje turi kumwe. Twaba dufise n'umushitsi no munsi kuri God Official TV. Imbere ko dutangura tuyaga, nashaka ubanze uje kuri konti yacu kuri page yacu, ge subscribe, wongere gena like, no muri comment nuze kwireka kubikora. Hama no munsi giteramo cacu tugomba tujane n'umushitsi w'uyu munsi, sishinye kumuvuga mu izina, wenyene mukanya tubwira cyamuzanye imbere yacu. Reka twakire umushitsi wacu imbere na mbere. Karibu. Ange sava. Sava mumeze neza. Ndashima Imana. Mushitsi wacu afise n'inyinya anatwenga neza biraryoheye amaso no munsi. Nizere ko muza kuryoherwa cyane. Hari ukuntu jonjohera rero kuratangura kugira introduction kiganiro nyene rashamwe tuntuma abantu nyene bakirabe. Ndabaramukije mwese meze neza. Ni shitira Divin Hakizimana, CEO de l'école technique vocale no munsi nagira ibiteka kuba kuri GAD TV official. Bene ndakuzi Ange ntunzi none. Jewe. Inagenda bazi. Yambwiye ni dondore najya baranze. Musanzwe munzi. Kumenye abantu bacu. Rero nizere yuko mutaza kwidoga. Kituzanye no munsi tuje kuvugana ku giteramo ca Makiba arico uyu mwaka citwa The Voice Gospel Demonstration. Rero twashaka umushitsi no munsi atubwire adevelope atubwire ukuntu ibintu bimeze kugira ngo n'abamabona amafiche babone bamenye ati est-ce que ivyo bintu nibiki. Merci beaucoup Ange. Bon, shaka mbwira umuntu wese areka dukurikirana. Cyambe na mbere nutaba muri The Voice Gospel Demonstration uzobohonje cyane. The Voice Gospel Demonstration ni giteramo gitunganywa na École Technique Vocale uko mwaka utashe. Parlant. Tugeze kuri edition y'icenda. Kino giteramo The Voice Gospel Demonstration kizofasha umunyeshuri arangije ivyigwa muri École Technique Vocale. Kizomuha kajyo kugira ngo ashobore kugaragaza ivyo yize muri ico giteramo kugira ngo ashobore kuronka kajyo kwitwa Star for the Year. Tuzotoramo batatu bambere udashafashwa na École Technique Vocale mu kiringo tari gito. Rero muri majambo make ico giteramo gikoranya abantu benshi cyane bava mu mengi itandukanye y'igihugu, bava mu makarita atandukanye y'igisagara bitandukanye. Urumva yuko navuga yuko aho kizobera zakoraniye abantu benshi cyane, abanyecubahiro n'abandi batandukanye bashikiye École Technique Vocale canke abakunzi bacu answa badukunda bakundi kuvya École Technique Vocale. Rero muramaze kubona amafiche atandukanye y'abanyeshuri, muramaze kubona tufise abanyeshuri 17 bazoba bari muri ico giteramo bazoshobora gukompeta bahiganirwa ibibanza bitatu vya mbere. Nezera ko muri ruzokwaka Ange. Ndumva zo ari sawa cyane nk'abantu mwikundira umuziki mukunda kumviza abantu baririmba ndibaze uyu munsi azora araba marayika gusa. Niko navuga kuko aya bamarayika turabasumba bajya zorimba basumba marayika rubizi. Amarayika nabo bazi bwa mbere nko twari tubizi. Niko bizi. Nkuko bizi. Na jembo numenga marayika ndamusumba. Nkuko twana amafiche abantu tubona nantu harabusanga dusanzwe tubona mu quartier mu bagenzi bacu. Nizere yuko ari ikintu kizoya gisa neza. Juste nkuko tuma tuvyumva yuko yoba ari ishure twashaka kubaza uyu mutumire wacu. Est-ce que mubanza kubigisha, mubanza kubategura bigenda gute? Mbehoho iryo shure ryatanguye ryari? Okay. Merci cyane ku kibazo. Mubisanzwe ubigirwa amahirwe kuja muri The Voice Gospel Demonstration abanza kuba yarize ishure École Technique Vocale mu kingo kitari gito, agakurikiranwa bakaraba est-ce que umuntu arakwiye kuja mu cyo giteramo, arakwiye kuronka certificat, mbega kweri ki yaje kwiga ashaka gushika kwihangira iryahe, hama bakamigisha theory pratique. Urumva bariga theory pratique. Rero uno munsi reka ndakubwire yuko abantu benshi baratinya kwiga kura ko bazi ko muziki ntiwigwa. Me umuziki urigwa. Reka mvuge yuko ko ingabire y'umuntu wese iraregwa en general iraregwa. Rero baza barangije ivyigwa bashaka kugira ngo bashobore gupresenter ivyo bize d'après public, hama barabe ko babishoboye, hama abijeje bazo bari muri jury babahe ama certificat, donc bacagura batatu bambere bahabwe certificat bikwiye. Hama ishure ryatanguye remaze kirekire ko rero nakubwiye ko iki giteramo ni edition y'icenda. Umva ro edition ya mbere ya kabiri ya gatatu gusha kuri y'icenda. Donc
tumaze gusura abatari bake en general. Ndumva ivyo ni vyiza, ni ibintu vyatanguye kuva kera. Iyi edition mumva ko azoba ari edition igira 9. Est-ce none abo banyeshuri mubigisha ni byo kuririmba vyonyene bien hari n'ibindi bikorwa bakoresha? Urakoze. Mu bisanzwe umuririmbyi tuvuze mu artiste abagizwe n'ibintu vyinshi. Vrai artiste abavuze umuziki, vrai artiste abaririmba, vrai artiste abazi indimi. Donc muri école technique turafasha gushaka kuri urugizo rwose rutandukanye ngira ngo umuririmbyi asohoka adasanzwe. None uko tuvyumva abari nka competition niko no bivuga. None abasigaye. Abayobewe. Novuga tuje ko badécourage. Abo baba basigaye. Est-ce que muca mubabwira bagende? No barahopasa. Kandi bipfuza kugaruka mu ndi. Baragaruka kwiga kubera ko bananira urazi ko no kwishura yobeguga mu kahodo. Kadubura ni bon. Numva yuko mube fort kugira ngo ntagire umuntu umwe azode ukigwa ntimugire n'ubwoba kuko deja kuririmba uvyanga. Gusa barafise ubwoba kweri. Barafise ubwoba. Uragira ubwoba uri kurakora ikintu uvuga ati ndiko competana kandi yaje yiyemera. Tegeza gukompata gusana mu muco gihe tegeza kwihagarara. Antoka bro. Batera intege bavyumva journaliste ashekera batera intege mu mukurikirana. Batera intege. Mugabo je ndano ko bitorosha. Bisaba ko bitegura cyane. Urubanza ntirubaruto. Ndavuga juste kubw'ico giteramo ca Makiba. Est-ce que nabahe bantu baba sponsoriza bari imbere yanyu kuko ndazi nk'ivyo usanga bitwara amahera. Abantu babafasha kubasponsoriza ni bande? Mbo tugitangura ntabo twari dufise. Gushika no ntabo dufise baravuga ati mwe kwashigikira. Ariko turafise abantu batuba hafi cyane. Sectement katwaragira ubuntu turagirwa ubuntu turanka sponsor muri RPS. Abazo dufise sound nziza iteye igomwe. Sonorisation ya bien sana kandi zitangura ku mwanya. Turafise ama television atuba hafi cyane. Sinzi muravye flyer maza kubona ama media menshi. Bakunda ko vya technique vocale barakunda kutuba hafi cyane. Ikindi gihe turakina abandi bantu bavyifuza kubona natwe badushigikire ko du contact bakatuvugisha kugira ngo dushobore kumwe twakorana. Nahandi ho ibyo twakora byose dore nguvuzi wacu n'ivyumviro by'iwacu muga kwiterambere ry'igihugu cacu no guteza imbere mu artiste Burundi. Donc akora ivyazi aririmba ivyazi ashobora no kudemontra anavuze n'ivyazi antuka ashobora kudemontra ashobora kuva mu ngaha mu gihugu cacu Burundi akagenda hanze hama akabijustifia akisanga ari kuri level z'abandi au niveau mondial. Muri kino giteramo bamuri ko murategura muri ko muraraba ama moyen arakwiye canke muracakeneye n'undi ufasha ko murashobora kuvuga ati twebwe reka tugume dusaba kugira ngo abo tuzotora bize bigende neza n'abazoza zoe bashimishije. Mu bisanzwe twari depoje maquette atandukanye dusaba sponsor turindiriye inyishu. Cyamva yuko nuka dukurikirana nimba ari cyo ushobora gushigikira cyangwa guterera uburyo babukenewe. Uburyo babukenewe ariko urumva uko biri kose turakora. Turakora ni kumenyera gukorera muri ari muri mwe ntacacika intege ariko ramenya kuvyaza umusaruro kuba muri mwe kamenya ati nzoja muri plus good rero kuja muri plus turamaze kubibona ko bikunda kuko nitwebwe nyene kuko ubutunzi nitwebwe nyene rero umuntu adashobora kwitara ko ubutunzi bukomeye kasha gukoresha gukora ibintu bikomeye aba ari kure cyane rero twebwe muri twebwe turi kuntu twizera turizera rero udushobora kudushigikira nawe nyine ashoboye kubaho ni sawa cyane muga adashoboye kubaho naho nyine ni sawa cyane kubera ko muri murabandanye. Nkako dukurikirana murumva yuko ni ibintu biteguwe neza biri ku murongo na ofisi kinshaka guterera kugira ngo iki gikorwa kizogende neza ndumva kuko kugira ngo dufashe ugwaruka rwari kugira bagere kuri kugira ngo kuko azori kugira ngo afashe nabandi kuko hagiye umuntu heka ari musanga atanga message atanga message nyinshi kandi baza ari ibi vya gospel hoho abantu benshi barahezagirwa cyane. Twashaka kubaza mbe hoho iyi événement bamutegura mu amufise abatumire bien sûr. Bakadige babahari kugira ati nawe kwa dukurikirana ati tuje nyene kuryoherwa. Nk'ubu turafise band ikomeye cyane yitwa The Worshipers. The Worshipers naba worshiper beza tuza turi kumwe mu cyo giteramo. Turafise na half band n'umuguru kurabikora cyane mu gisagara ca Bujumbura. Turafise na band ya technique vocale nyene answa izo bihari
turafite n'abandi ba artiste udakunda kuvuga cyane kuri micro baba ari surprise abanyeshuri kuko tubabwiye abantu bazoza mu giteramo aba artiste baca bagira ubwoba cyane ariko baraza kandi baje gufasha abanyeshuri kugira ngo bashobore kubashigikira muri iyo way sawa rero novuga yuko abatumire barahari hariho nakubwiye the worshipers kuva muri Seoul Center of Worshipers hariho na Nahave Band ivuye muri Nahave Band Association hariho na band ya École Technique Vocale n'abanyeshuri barangije ivyigwa mu district atandukanye muri École Technique Vocale bazaba bahari n'abastar barazwe bazaje gushikira abatoyi babo navuga yuko n'ababa abambere abaroganya Star for the Year mu mwaka wa 2020 na 2021 na 2020 ntibazoba bari rero navuga yuko kino giteramo kiragutse cyane reka mvuga ko zoro n'abartiste batandukanye ba gospel surtout ba gospel hariho hazo umutumire witeka cyane ntakunda kuvuga mu izina Pastor Yves na Michel azoba hari urumva yuko n'abandi avuye hanze gushikira kino gikorwa azoba hari navuga yuko biragutse cyane ku rwego rwiza ndumva yuko na kare n'ikiganiro tukigize kare abazoshaka kubibona ndumva ko binakunze aba MTC cyangwa Victoria team aho bari hose bakumva yuko naravuganye n'umurongozi avuga wa MTC yambwiye yuko itariki zokorera ku giteramo ntibazo bari disponible mugabo ndibaza ko na professional zo bahari n'abandi bari muri ico muri entertainment muri ntuzi ya gospel bumve yuko nabo nyene tubatumiye kugira ngo baze kuraba abari nyuma yabo eske abo tuzosiga abo turiko turakuza baze kubashigikana navyo ni byiza cyane kugira ngo nabo nyene bumve yuko bashigikiwe bien sûr navyo nyene bari byiza cyane ndumva kari bon twashaka kumenya mbe ni yihe ntumbero novuga ati iyi kigiteramo kimaze kuba abo bazaba batowe abo batatu canke bane eske ikintu bazokunguramwo mu bisanzwe ukuntu bimeze intumbero kino giteramo ca mbere mbene gushira habona mu artiste agitangura akeneye gukura rero intumbero nyamukuru nyuma kino giteramo nuko muri abo bazaba batowe bazofashwa na École Technique Vocale mu kiringo kitari gito mu kubateza imbere mu kubagaragaza mu kubasura indirimbo mu kubakora ibitandukanye biranga mu artiste surtout donc kwitwararika ibikorwa vyabo surtout bari hose mu churches yabo kumenya eske abayeho gute ubuzima bw'umeze gute mbega reka abandanya atera imbere no kwafasha donc ibikorwa byose biranga mu artiste TV kibimufasha kugira ngo ashobore kugaragara kurugezo rwiza ngo tubikorera abantu aho ndumva ni sawa umva mandi majambo ataja muri management ya École Technique Vocale ndumva ni sawa ibintu bimeze neza bon ku artiste ndumva yuko mu kwitegura ukikomeza nabonye bamwe benshi ampibikasha nta nunga bamenye mu murage bazo compete ganje bariho Keri Keri ndamuzi nariganye Keri umuzi gutira kunda kurimba kuva gere Keri twakoranye exeta okay naye kunda kuririmba Keri yabikunda cyane je vraiment hani indirimbo yasohoye indirimbo yasohoye ndavuga ati nawe nyene ushaka kujya neza sibongo niwe dushigikiye we burazo competa tuzoza kumurabira muri Shakibanza irama center na Darcel wese dawe no twariganye nyene ni bon n'abandi nazo mu supporting ariko kuragira ariyo competition kurakora kuri platform ya École Technique Vocale iyo hakajyo ne bimuha hakajyo kuba star of the year muri École Technique Vocale donc chanteur populaire c'est bimuha kuba uwa mbere yakozwe ku mbuga acitwa chanteur populaire ari muri batatu nyine muri ari wa mbere n'uwa kabiri na chanteur populaire rero adashobora kuba wa mbere muri Vyose demonstration ashobora kutana ikibanza cha chanteur populaire rero igihe garo ryaratanguye abantu bashobora kubashigikira ku mbuga zabo kugira bashobore gutera imbere turabashigikana mu muri ko murabira ibintu ahubwo babwire page baza gucako kugira ngo baze kwita babikora bon cha kuri page ya École Technique Vocale ugire j'aime ugire commentaire ugire partage hajye umuntu mwereka ragwana na like igihumbi ikaragwana commentaire igihumbi na partage igihumbi rero pavuye kumusupportinga kuri commentaire 6 10 canke partage ijana je ne sais pas ubu muha amahirwe ko twa tuzura ba statistique muha amahirwe hari abavuga Itega Imwaro hari abava Karusi hari abava mu Rutana hari abava Bujumbura bose mashigikira kugira ngo bashobore guteza imbere ingabire zabo twumva yuko muri abo bari muri competition nimba naho hari mushigikiye mufashe kuko mu gihe uzoba wamufashije gupublia kugira ngo ashobore kugera kure afise amahirwe yo kuba uwa gatatu bien sûr rero twumve yuko mugikorera ko ariko abikurikirana uzi ko narose umanyandikira mu gitondo ambwira ngo
ngo je ndi Gitega gushaka kuza gushikira umunyagitega wacu ndambwira ati okay karibu kora ko kuri publication turashira ko ntuze ya inimero ya telefone ushitsi yari cubaza agashobora kubaza abantu bari mu ntara zitandukanye ko nubaza uza gushikira abarinzi babo bagomba guteza imbere intara zabo basere ko intara zabo babitese ukuntu yego biraryoshe kumva nawe ucomva yikumengo bon urukorera umuntu antuka vraiment ya kina cyo novuga ati hajya abantu baca bibaza ati none est-ce kumva ari edition hari nabo usanga atari banabizi ibintu bibaho rero twashaka mutubwire est-ce abo mubaze gukorana abo maze gufasha hari intambwe mubona bageze ko nziza nimba ariho na babiri mubatubwire kugira ngo urabona muri The Voice Super Demonstration abatumire bitika dufise n'abafashe ibiye banza vya mbere ava yuko abandi ba presenta banza kwanza kugaragaza aho bagejeje navuga rero yuko turafise Ferdinand Worshipper turafise Jeanne turafise Cedric n'aba maze kwambere kuva twatanguye ibintu vya Star Food ya muri 2020 donc kuva 2020 turafise nababwiye turafise Ferdinand Worshipper natanye kwa chambere muri 2020 turafise Jeanne muri 2021 turafise Cedric muri 2022 2023 sina gitana ko gutegura mariage donc 2024 turabe nesa ndazotana ikibanza chambere uyu mwaka twibaze ndi muri abantu 17 ndazotana ikibanza chambere abantu 17 azoba Star Food year muri 2024 ndazoba chanteur populaire chanteuse populaire muri 2024 tumurindira nigishikishe ndazotwara ikibanza cha kabiri ndabaza yuko kugira ngo tubashwe kwamenya bandi yamudukurikirana kuri page ya Facebook, Instagram, TikTok, uje no kuri YouTube, ugire subscribe uzobagurushiza kubona amakuru yacu uko agenda kurikira. Merci. Aho ni bon. Nkuko twahereye kare twivuga ubu naho ndashaka tubwire kizobera he kugira ngo ari ubarategura déplacement ayitegure kare ari arategura kabisi moto canke abazoza kuntaro sinzi ko bari vuga nko mu minsi bro sinzi ko barimwo nabo nyene boza agaca bakizwa nabo nyene kugira ngo babimenye. Bon, The Voice Gospel Demonstration izoba 17 mars Irama Center ni Bujumbura nkuko ndabibwira ni Bujumbura uri centre ville fata bisi Mirango rampe kadugu karenga garde no rugashika ahantu hita kuri OBR kuri 12e avenue mu Mirango uhashitse buryo bushitse ucumira nk'uraba gusa nkuko haruguru koteyo haruguru mu buryo cuduga arakabura gahari ni poto ya mbere ya kabiri ku ya gatatu cobona sare nziza nditse ko Irama Center ni juste inyuma ya Second Life Bar rero uvuye kuri lampe uramanuka urengana 14e avenue 13e avenue ama 12e avenue naho nyene ushobora haruguru mu buryo ubashitse nako yibagenda akababwire uri no kwibarabara uhisuraba utumbereza amaso muri ubwo buryo nyene yavuze uhita ubona just ucubona ahari pancarte yaho habona kugira ngo n'uri kwibarabara ashobore kuhabona naho wobaza baca bahakwereka azoca hakwereka nuvuga ati nta byinshi tugiye kuvuga cyane just ari ico ukeneye ari kibazo ufise uraza no kubaza kuko hari kugira bishure no kuri page yabo ugiye ukaraba nimero yabo ndayibona cyane tashaka kuyabwira ashaka twandika kuri 71 325 700 71 325 700 yani ya mbere canke 68 23 47 61 23 47 61 no twandike message canke kuri WhatsApp turashaka kubishura directement tukababwira amakuru yose aramvuye kuri Ecole Technique Vocation mushaka kwimatanya natwe ukeneye kwiga savale twebwe nka God Official TV n'abantu dusanzwe dukora n'andi ma TV twashaka kubaza ko natwe kwinjira bizotworohera TV twumve yuko nkaza bashaka kwa uwo munsi kugira reportage canke kuza gufata urondera amakuru zoborohera kuza navuga yuko umujournaliste wese canke ukora kinyamakuru kana kazo kwinjira ku buntu canke umukora kuri radio kana azinjira ku buntu gusaza bari amateka kumwe mushobora gupanga ibikoresho vyanyu gufata amakuru yanyu bizafise ingene bitonze azobijeje kandi staff izo bihari kandi wirongoye nawe nibaza ko azo bari hafi ni wo bita human ni human bashaka kuzuka baza ati Dieudonné human baca mu kurangira dushaka kubwira ati kamera yishinga aha canke bigenze uko utwo turakora uko communication zo biryoshe cyane nibaza yuko ibintu biri mu rutonde rudasanzwe nta kajagari dukeneye tukeneye urutonde bazi ko ndazame ko mfise urutonde abashobora bose aba journaliste ese ntimucemo aba journaliste ubutangwe ku bintu muce mu bitanguro no munsi oya none nkamuge muri God Official TV ntimuzi list yabo mufise
netwoca tubaseha bose tuzobabwira nombre abo muzozana muri media yanyu tuzabwira ati media media zurungika aba journaliste bangana kuko nimoza mwese mba muri 30 mugaca muzira rimwe banza byose muca mubitwara mumve yuko n'abafise ama TV yarabajournaliste barahawe ikaze antuka abumva yuko bifuza gushika muri kino kibanza murahawe kaze na karibu azari ibintu by'umunezero cyane rero nyuma ya kino giteramo nkuko twitegiki iterambere ku mu artiste ku gihugu no kwishengero kubera ko muri imwe baje kwiga abasha kwiteza imbere giti ciwe guteza imbere igihugu ciwe ndetse n'ishengero gibavamo ntibagiye n'umuryango avamo kuko urumva ateye imbere byose biraduga navuga yuko mu vyazoshikiriza bizotuma igihugu gishika kure cyane and then mu giteramo nitwinjira ku buntu kugira ngo supporting abari biturakinira amafaranga kwinjira muri place simple ni 3000 hama muri place VIP ni 5000 twaravyoroheje twagize 100 nkuko abandi babigira canke 500 miliyoni oya dushaka kugira ngo abantu bose baduze babashigikire nuko ari menshi cyane ni make 3000 5000 urafata kayoga jewe warakijije ndanywa amazi uranywa ji ndanywa amazi gusa na ji nayo no ndaje akaji kagwa ngahe biravana hari za 5000 8000 bimwe byo muri quartier none nk'ubushobora bwa ji ya 5000 canke zibiri za 1500 kandi gushikira mu artistes nko munsi wihanye ukishira mu kifunga mu nda ukavuga ati nje gushikira umunyagitega wanje nje gushikira umunyabujumbura wanje umunyakarusi wanje ndatanze 3000 yanje niva kari sawa azoba ari sawa kuko mu ico gihe nawe nyene mu gihe azorimba abona public bizaba biryoshe kuraba yes that's true bizaba biryoshe kuraba umve yuko nawe uri kwaraba kino giteramo uratumiwe ntucirengagize yes nko kurangiza Headmaster wacu nagita tubwiye Headmaster je mukurangiza namavuga ngo twige gukora ivy'ubwenge bidushikana kumenya bwenge amabwenge dushoboze gukora ivy'ubwenge bitangaza abanyabwenge ushobora kuri umujene canke uri umupapa canke umama canke ugwaruka ibintu byose ukene gutera imbere igaguha agaciro cyose ubonye canke umuntu wese ubonye kubera ko kimwe no hayaga cinco bwo buzima bwawe bwejo rero école technique vocale iriho kubwabwira ngo usho guteza imbere ingabire yawe kuko ubutunzi bwa mbere managwe n'icyo muri wewe usho gitakaza ntugiye agaciro butakaje ubuzima bwawe arakandi nkunda kuvuga ngo vision niryo bendera gushikana kuburiwe ka utakaje vision ubutakaje umugambi Imana ku buzima bwawe guys don't miss in the voice got for demonstration itariki 17 z'ukwezi kwa gatatu ntuzosibwira ngo ushobora kubona eske abantu bize barabishoboye eske abantu bize barafise ubumenyi bukwiye eske nanje nuza kwiga no shika hano hantu rero ndaguha ikaze ntuzosibe ni 16h kwinjira mu bindi nashaka ndabwire ko inyuma the voice gospel demonstration tuko turagira ama inscription kwiyandikisha kene kubandanya wiga cyangwa guteza imbere ingabire yawe imiryango iruguruye twataze imero telefone ushobora guca kuri 71 325 700 canke 68 23 47 61 ugashobora kwiyandikisha uciye ku telefone canke ukadusanga aho dukorera nimba bikeneye biroshe cyane kuri WhatsApp canke uje kuri page ya Facebook yacu ushobora kubaza canke cuterereye hama tugufasha mu bindi ingabire iratungisha ingabire birivuga ngo nakabuye kakabuyenge canke agaciro nimba ufise ingabire ufise ubutunzi budasanzwe karibu wige kifuke ngero ubwenge n'inyigisho nubyo ni wiga uzotera imbere kandi ushika kure cyane mega bless you turamushimiye cyane je numva bigoshe ndibaza nta kintu kindi coba gisigaye juste yuko mwumve yuko murafise ama opportunité menshi wumve abantu bi porte volonté kugira ngo babafashe bakabatumira kuko usanga kenshi aho tubaye hari abantu benshi bafise impano yo kuririmba ahubwo usanga nta mama wawe bafise ariko urumva ni kugira ngo babafashe bariho kugira babafashe bakaba nabigisha iminsi ya mbere kugira ngo bwabwo mufise buhere kugira ngo hazogere yuko événement iba ya competition igera muri pré rero mwumve yuko ntimuzoze muritesha kwiga ariko nshaka that's why ukuri bagira kuzotera imbere kandi ugire uzobe ufasha abantu niko no iyo mwumve yuko ntimugire ubwoba murashigikiwe ndibaza ni byiza cyane nkaba ndangije ndatumira mwese muri kwanza kandi kubibutsa muje kuri page God Official TV mugire s'abonner subscribe mugire ama partage mweke n'abagenzi bakurikirana ibyacu merci à plus merci à tous